Biz horlama tedavisinde ne yapıyoruz? Aslında horlama tedavisine yönelik her işlemi bir kulak burun boğaz hekimi olarak hepsini biz de gerçekleştiriyoruz. Bunlar nedir kabaca? Buruna yönelik işlemler düşünürsek burun eğriliğinin düzeltilmesi, burun kanatlarındaki darlık, yani bir şekilde buradaki tıkanıklığa bağlı işlemler, burun etlerine yönelik radyo frekans ya da farklı işlemlerin uygulanması, farklı burun içerisinde olabilecek polip dediğimiz yabancı cisimlere yönelik endoskopik sinüs cerrahisi, yine geniz bölgesi ya da damak bölgesindeki fazla olmaması gereken etlerin alınması, bademciklere yönelik ameliyatlar gerçekleştirebiliyoruz.